Дьокуускай куоракка оҕо көмүскэлин күнэ Мөлүйүөн сүрэхтэр диэн акцияттан саҕаланна. Бу акцияҕа Ленин болуоссатыгар үтүмэн киһи тоҕуоруста. Акцияны Дьокуускай дьаһалтата уонна Олох бырааһынньыга диэн ааттаах кыаммакка көмөлөһөр фонда иилээн-саҕалаан ыытта. Бу фонда төрүттэммитэ 15 сыла быйыл туолар. Ыарахан ыарыыттан өрүттүбэт оҕолорго араас хайысханан көмөлөһөр. Медицина, үөрэх, аһымал акция быһыытынан атахтарыгар туруорар. Ол бэлиэтин бу күн үтүө санаа сүрэҕин салгыҥҥа көтүттүлэр. Ыарыһах оҕо оччолорго син биир маннык этэ, только ыарыны кыайбыт оҕо аҕыйах этэ. Билигин ыарыны кыайбыт оҕо элбэх. Биһиги общественнай тэрилтэбит үс сүүстэн тахха дьиэ кэргэни холбуур. Онтон эргэ куоракка олохторугар көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго маастар-кылаас барда. Уопсайа түөрт оҕо дьиэтин иитиллээччилэрин араас тэрилтэлэр кэлэн искусствоҕа үөрэттилэр. Тохсус кылааһы бүтэрбит Степан Сергеев хомус үөрэҕэр сырытта. Кини кыра эрдэҕиттэн оонньуур буолан Арктика институтун уруогун бэрт сэргэхтик ылынна. Детский домҥа үөрэммитим. Кыра ааспыттан, например, төрдүс кылааска игин үөрэммитим. Оттон билигин уже тохсус кылааһы бүтэрдим. Аны туран оҕо көмүскэлин күнүн баттаһа Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһаҕа кыһыл оҕолору таһаарыы буолла. Эдэр ийэ Ольга Уларова хайыы-үйэ үһүс оҕотун таһаарарга бэлэмнэнэр. Бу үрдүгэй кыс оҕону бэлэхтээтэ. Арааһа урааһынньыкка тахсарбыт курдук буолуо эбитэ буолуо. Ааспыт пятницаҕа мискэ ыарытта киирбитэ. Ону бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ тахсан эрэбит балыыһаттан. Төрүүрүгэр үскэл икки үһүс, биһиэхэ тымныытыр уһуна. Уопсайа 18 ийэ эҕэрдэ тыллары иһиттэ, бэлэхтэри тутта. Кыһыл оҕолор доруобуйалара үчүгэй диэн балыыһа кылаабынай бырааһа эттэ. Росгосстрах тэрилтэ уонна Аптаах сундук диэн кыамматтарга көмөлөһөр фонда эҕэрдэ өттүн иилээн-саҕалаан ыытта. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.